hosni hari unang mabuga sisi di daging ai tu tipe teknologi manang bagas melauti namo suhato moi dono ni ito alay holong ni rohaki na untuk marurati dang poi suhato dang tardono ito sianias ni rohaku do ito lau pasahato holo ni rohaki umania tujung disi majujung mi hasia saongaku do tong molopor manang durus udani lingkomaku di hosni hari unang mabuga sisi di daging
holo